Halo guys, welcome to my channel. Di video aku kali ini aku mau membuat slime. Kamu ingin lihat slimeku? Ya, ini dia slime. Ini slime aman banget loh guys. Apalagi kamu ingin makan langsung goreng bisa. Bagus sih, nggak bunyi terlalu karena ini bisa glossy loh guys. Ini bisa glossy kalau kamu kasihnya tuh cuma 10 hari karena aku lihat di YouTube ya, dengan tepung terigu bisa jadi glossy loh, lebih bagus juga. Ini sudah keras jadi aku tambahkan sedikit air. Slime-nya ini aman banget lah guys. Kalau kamu ingin tahu cara membuatnya, so let's get started. Nah, ini slime-ku ya, terlihat bagus juga. Tampilan ini baru kita akan buat ya. Tutorialnya bisa setelah ini ya guys. Yuk. Bahan-bahannya yang terpenting adalah air, minyak, dan juga di sini sudah ada tepung terigu. Di sini pertama-tama kita berikan 2 sendok tepung terigu, 2. Seperti itu, kamu aduk-aduk aja dulu. Setelah itu kamu boleh memberikannya pewarna. Aku di sini nggak berikan dia pewarna, tapi aku berikannya dia agar-agar jelly supaya dia tuh lebih bagus ya kembangnya. Ya sedikit aja ya. Kalau kamu tidak punya, kalau kamu nggak punya nggak apa-apa kok, nggak pakai. Dikit aja airnya dulu, langsung kamu aduk sampai dia benar-benar sedikit dulu ya airnya. 2 sendok, aku pakai 2 sendok dulu. Terus sebentar ya guys. Oke, aduk sampai dia benar-benar menggumpal. Kan ini belum menggumpal kan guys, jadi aku ingin memberikan slime yang tadi sudah jadi ya, aku tuangkan. Slime itu sudah ketinggalan zaman sih sebenarnya, tapi ini banyak orang yang masih mau lihat, jadi aku bikin deh. Bunyi-bunyi sih, tapi bunyinya dikit doang, tapi juga lihat. Aku berikan lagi ya tepung terigu. Ini pasti jadi kok guys. Wow, dia sudah menjadi nih guys. Enggak, kita pakai tangan aja supaya lebih cepat. Bro, wow, bagus slime-nya. Kalian dengar kan guys? Dia tuh bunyi-bunyi sedikit. Ya kayak sambal beneran ya. Jadi kamu jangan lupa di like, komen, dan subscribe YouTube channel aku. Jangan lupa juga ya subscribe Senang Telolet. Itu adalah kakak kelas yang buat Senang Telolet itu. Kalau ada yang sudah dia upload di YouTube, gak apa-apa kok. Thanks ya yang udah lihat. Jadi jangan lupa like, comment, dan subscribe YouTube channel aku. Bye bye. Thanks for watching.